Sebelum saya mulai, jangan ada yang bependeran. Dengarakan baik-baik, pasang niat, pasang telinga baik-baik, ojo ono sing ngociai, cangkemi, meneng, lungguh sing apik, rungokno kupinge, deloken aku ae. Paham? Darapan. Apa nang nganga-nganga ini, napa nang paham? Nang suruh makan kencang banar. Mendengarkan pengajian, majelis masuk telinga, keluar telinga kiri. Kenapa? Mic rusak tuh jangan dipakai. Mic bekas banjir dipakai. Kada, begaya aja lah, gaya aja. Bujuran. Nah, kan? Ada Madura ke sini? Nah, ada. Ya, jangan banyak bantah. Tuju, kedingakin, pasepa. Apa sakin gula bai? Ansitu wastami'u, ansit tenang, wastami'u, dengarakan kupingnya baik-baik. Ulun kada lawas-lawas, mohon maaf. Besok ulun pagi harus ke Jenamas berangkat. Jenamas, Kalanis, dari sini ke sana 7 jam. Doakan ulun mudahan sehat panjang umur. Ya, jadi ulun hari ini kada lawas-lawas karena tadi jua ulun ada undangan, hari semalam undangan, terus besok ya terus sampai tanggal 16 Agustus. Pagi, siang, malam beisi. Jadi hari ini ulun kada lawas-lawas. Mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Kenapa? Nyata. Mau nyampe wahini kada disangui orang. Ya kan? Makan, makan. Tampar nih mau kuhannya nih. Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hukum menyauti salam itu napa? Yang belakang, dengarkan telinganya. Hukum menyauti salam napa? Munnya ulun beri salam wajib disauti. Ya, nyaringi. Yang tua-tua jangan nyaring, kalau pina gigi tekipai. Gigi palsu tekipai, ngalih mencari. Ya kan? Ayo nyaringi, nyaringi yang semangat. Lah, nyaringi, nyaringi. Ayo kasih. Sip. Beluman kah? Ayo tak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi anfadha fil bariyati ahkamah wa qaddara alal anami himamah wa anzala alan nabiyil mahsus bil karamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina id ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Qala al-Imam Busiri rahimahullahu ta'ala fi Qasidatul Burdah, ka'annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hasami. Amma ba'du. Bainal kiram, masyal habaib, para habaib duriatnya Rasulullah, anak cucu baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nakhussu bi dzikri al-Habib. Habib. Ada Habibnya pinanya nih. Ada potongan. Habib Mustafa bin Shalih Al-Haddar. Ulun seorang. Ada kada ada lagi napa? Pak, Bu, dengarkan telinganya. Ya, amun majlis, ya kah? Majlis hadir salah satu daripada zuriat Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah akan turunkan keberkahan ke majlis itu. Amin. Ya, apalagi termasuk golongan orang-orang yang cinta lawan beliau zuriat Nabi. Apa jar Rasulullah? Aktsarukum nuran yaumal qiyamah, aktsarukum mahabbatan li ahlil bait Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling banyak cahayanya kelak di akhirat adalah orang yang paling banyak sayangnya, mahabbahnya, cintanya kepada zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi cari Habib yang as, nyaringi, cari Habib yang as, ya, jangan yang palsu. Wahini banyak nang palsu. Munnya ada di Sungai Sipai yang ngaku Habib, kada usah balalaporan polisi. Kayapa caranya, Bib? Tangkap, pukuli, ya kah? Talii, buat dalam karung, timbai ke sungai. Nah, akur kada? Nah, kenapa, Bib, Pak, Bu? Orang kalau ngaku Habib, kalau kada urusan duit, urusan bebinian. Bapadah Habib, bungul mana hidup, tambuk lalu, iblis, setan, hantu. Dasar bujur jua, merusak ngaran Habib-Habib aja. Munnya ada di kampung pian ingatakan, jangan melapor polisi. Nah, ini kadang-kadang pina besurban sedikit merasa bejanggut, eh, masuk rumah haji minta duit kepada Habib. Bah! Ada kada? Banyak. Di mana, Bib? Sungai Sipai. Mauk tampar nih. Bungul mana hidup. Eh, Pak, Bu, eh, dengarkan telinganya. Dengarkan telinganya. Ulun mun ceramah dasar kaini kada tahu, eh. Siapa jua pian nyuruh ngundang ulun? Sogun dilawan. Dengar, dengarkan telinganya. Hei, munnya kada Habib tu jangan ngaku Habib. Pian munnya kada Habib ngaku Habib, berarti pian tu mendustai kuitan pian. Durhaka lawan kuitan, kada percaya lawan kuitan sorang, durhaka lawan Allah. Tuh, dua dapat kedurhakaan. Di mana andakannya, Bib? Neraka. Tahu kah? Napa cengang? Mauk tampar nih. Babang. Eh, nyaman-nyaman masuk rumah haji, ulun Habib jar. Nipu-nipu orang gawian. Ingatakan munnya ada di kampung pian sini. Ya kah? Kada usah melapor polisi kelawasan. Polisi kada disidang ini kelawasan, tampar, talii, pukul, buang sungai, ranai. Ya kah? Polisinya kah? Munnya ngaku Habib tampar jua. Eh, bujur jua. Tapi kadada jua polisi ngaku Habib, mana? Kadada potongan jua. Ya kan? Dan yang saya hormati juga para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, wabil khusus guru kita, Guru Kiai Haji Baidawi. Yalah. Ha, ulun paham sidin. Patuh. Pernah ke majelis sidin. Sampai lawas dah. Mulai itu sampai wahini, alhamdulillah kada maundang lagi. Nasib jua nang kaya ini. Dan guru-guru yang lainnya, guru siapa lagi? Hah? Tahu, eh? Guru Ilham Humaidi di Banjar nintu. Lain. Guru Ilham, masalah guru, nggih. Guru Ilham, SPD, sepeda. Guru siapa lagi? Guru siapa lagi? Hah? Guru, hah? Tahu, eh, bekekarasan ini bagaimana, Pak? Guru Rifat, MMK, maju mundur kena. Ya kah? Dan guru-guru yang lainnya, mohon maaf, ulun kada kawa menyebutkan ngaran pian karena ulun kada diundang waktu sampian tasmiyah. Ya, kita doakan guru-guru, mudahan Allah panjangkan umurnya, amin. Allah luaskan rezekinya, amin. Allah berikan ilmu yang manfaat kepadanya, amin. Ya Rabbal Alamin. Dan para pejabat-pejabat pemerintah, dari kepolisian, dari tentara, TNI, adakah? Hah, biasanya di luar berataan itu. Menjana makanan apa iyanya? Ya kah? Yaitu pembakal, maaf lah, begaya aja lah. Bujuran. Pembakal mana, pembakal mana? Pembakal mana? Di luar jua menjaga nasi. Kadada kah? Kadada kah? Kadada. Pembakal, dengarkan telinganya. Munnya ada pembakal kada mau hadir ke majelis, ke masjid kada suah, nang dudi jangan dipilih lagi. Menyabaki kampung benar aja. Bujur kada? Ya, tapi munnya ada pembakal yang rancak hadir ke majelis, duduk di masjid, sembahyang berjamaah, nang dudi pilih pulang. Nah, RT mana RT? RT mana? Ada potongan ini. Muha kaya ini jadi RT lah. Eh, bujuran kah? Ah, lain lo. Kadada potongan ini. Giginya kadada sabuah. Sebuting. Mana RT-nya mana? Kadada jua. Di luar kah? Di luar biasanya tuh duduk lawan polisi, makan behimat. Kita doakan Bapak polisi lawan Pak RT, mudah-mudahan sidin kaitu-kaitu ja. Iya kah? Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam selalu kita haturkan ke haribaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Tidak ada suatu kebanggaan, kesenangan, kegembiraan ketika kita berkumpul di suatu majlis menyebut nama Allah. Kumpul di suatu majlis menyebut nama baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang nabi, seorang rasul yang dikatakan bi Muhammadin damat lanal afrah wa qulubuna fi dzikrihi tartah. Hazal jamal wa nala Yusufu ba'dahu muli'at bi madhi sifatihil alwah. Dengan kita menyebut nama Rasulullah, seorang nabi, seorang rasul, maka hati ini akan menjadi tenang, hati ini akan menjadi tentram. Dan kita menyebut nama seorang Rasulullah, baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang nabi yang memiliki separuh daripada kebungasannya Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf tu bae-bae bungas, bungas lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan papan tulis tercatat, tercantum tentang sifat kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah beliau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di sinilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala hadir di suatu majlis yang dikatakan bimahdil fadli wal minnah, murni karunia anugerah dari Allah Subhanahu wa taala, karena kita kumpulnya di tempat ini dengan satu tujuan. Apa tujuannya, Bib? Wala taqnatu min rahmatillah. Jangan sekali-kali kita ini manusia putus asa terhadap rahmatnya Allah. Yang menjadikan kita hidup Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang menjadikan kita hidup Allah. Yang menjadikan kita mati Allah. Untuk apa Allah menjadikan kita hidup? Untuk apa Allah menjadikan kita mati? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji dirimu, kata Allah. Siapa di antara kalian semua ahsanu amala, yang paling baik amalnya. Orang nang panjang umur itu kira-kira amalnya baik kada? Baik. Khairun nas. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Pahamlah? Darapan. Ya kan? Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Sebaik-baik manusia di antara kalian, man tala umruhu, yang umurnya panjang, wa hasuna amaluh, amalnya baik. Ada majlis taklim, hadir, baik. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Kebaikan tu balasannya kebaikan itu jua. Ya kah? In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asya'tum falaha. Paham? Darapan. Pak, Bu, kebaikan tu balasannya kebaikan itu jua. Kalau kita berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepada seorang jua. Paham? Ini tempat yang baik nih. Ya kah? Suasana yang baik, hari yang baik, hari yang mulia. Harapannya apa, Bib? Keluar dari tempat yang baik menjadi orang yang lebih baik. Amin. Jangan sebaliknya. Ya kah? Keluar dari tempat yang baik menjadi orang yang jahat. Maksudnya apa, Bib? Keluar dari majlis, maksiat aja gawian. Yang ngadu ayam masih aja lagi ngadu ayam. Bungul banar hidup. Bakopiah haji, baju takwa, basurban, gawian ngadu ayam. Konslet lalu heng barataan. Nah, kadang-kadang batokopiah haji, batapih sudah tuha, giginya tinggal dua, duduk di warung-warung jablay. Bah, sudah bau tanah handak meninggal dunia, masih ja lagi maksiat. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsya'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haq. Sampai kapan mau sadar? Hah? Mahadang mati? Hah? Hah? Mahadang sudah kada kawa apa-apa lagi? Mahadang sudah garing? Hanyar ke masjid, hanyar rajin ke majlis. Hah? Napa cengang? Tampar nih. Mbah pang. Biar sadar kita manusia ini napa ada. Keluar tempat yang baik, gawian ngadu ayam, gawian bejudi, duduk di pos, main judi aja gawian. Hah, KTP-nya Islam. Ya, amunnya mati gawiannya ngadu ayam, bajudi, duduk di warung jablay, jangan dibawa ke masjid. Jenazahnya jangan bawa ke masjid. Ke mana, Bib? Bawa ke pos. Gantungi rating deng telinganya. Bapak. Gantungi rating deng telinganya. Gapit lawan jamuran, gapitan jemuran. Bungul mana hidup. Munnya katuju ngadu ayam, jenazahnya kerandanya buati ayam. Ya, munnya katuju duduk di warung jablay, jenazahnya bawa ke warung jablay. Ha, gantungi embe, mie, kopi. Duduk sudah tuha, bau tanah masih aja lagi. Ya, mie 2500. Di warung jablay 50 kada bangsulan. Siapa, Bib? Kawan ulun. Jangan madahi ulun lah. Heeh, tampar pina cengang-cengang nih. Karena dikira Habib warung jablay bahapal. Mbah, ada. Nih, nang masuk surga lah. Bah. Pak, eh, Pak, Bu, eh, dengarkan telinganya. Syekh Muhammad bin Abdul Karim, Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Beliau orang yang ahli ibadah. Beliau orang soleh. Pagi, siang, malam, lisanuhu ratbun bidzikrillah. Lisannya basah karena zikir kepada Allah. Kada kaya kita nih, basah karena menyambati orang aja lagi. Napa cengang? Mbabang. Basah menyambati orang lidah kita, katuju maurusi orang. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik, bijak, punya akal, punya pikiran adalah manusia yang hidup dalam kesehariannya pandai mengoreksi dirinya sendiri. Man arafa nafsahu, arafa rabbahu. Kenalkan dirinya dulu. Contoh, beliau itu orang soleh. Kenapa dikatakan soleh, Bib? Mendulukan Allah daripada yang lain. Itu soleh ngarannya, Pak. Munnya mendulukan yang lain daripada Allah, itu lain soleh. Siapa, Bib? Pak Soleh. Imat dicari. Sembahyang kada. Bah. Mencari duit, Pak, yang beri rezeki Allah, yang beri nikmat Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Nikmat yang kita rasakan saat ini semua sumbernya dari Allah. Tapi kenapa, Bib? Kalau sudah susah, ya kah, kena ujian, musibah, cobaan dari Allah, hanyar ingat lawan Allah. Itulah manusia. Pak, orang soleh tuh hidupnya nyaman banar. Biarlah rezekinya, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Mereka hidup di sisi Tuhannya, telah mendapat jaminan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, beliau 253 tahun yang lalu meninggalkan dunia, Pak. Tapi kenangannya apa, Ibu? Adalah meninggalkan harta? Kada ada. Adalah meninggalkan rumah yang bagus, yang mewah, mobil yang harat? Kada ada. Beliau meninggal dunia, yang ditinggalkan adalah akhlakul karimah kepada anak-anak, keberkahan, dan kepada cucu-cucunya seberataan. Masya Allah. Makanya kadang-kadang kita tuh rindu lawan sidin. Ya kan? Kita sudah terobati rindu kita dengan apa, Bib? Membaca manakib-manakib sidin Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim Fahrul Wujud di Inat Hadramut. Beliau mengatakan, "Fahumul muradu wala yuradu siwahumu wal qalbu mustaqillun wal hana karrir li sam'i dzikrahum wa hadisahum wa'mal ma'i bihayatihim ihsana." Mereka adalah orang yang dirindukan oleh kita. Mereka adalah namanya yang selalu dikenang oleh kita. Hati pun menginginkan kebersamaan daripada mereka orang-orang yang saleh. Kita berkumpul pun semuanya semata-mata hanya kebaikan dan keberkahan daripada mereka orang-orang yang saleh. Fahumul qaumul ladzina hudu. Mereka adalah orang yang diberi petunjuk oleh Allah. Wa bifadlillahi ma su'idu. Mereka tidak punya kesenangan lain terkecuali kesenangan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Kesenangan mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hidupnya tidak ada dalam kesehariannya selalu tagarrub ilallah, dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang soleh. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ayyu julasa'ina khair?" Siapa orang yang baik itu, wahai Rasul? Orang yang baik itu man dzakarakum billah ta'ala ru'yatuh. Kalau kau pandang diri, mengingatkan dirimu kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Coba lihat. Kita kalau mandang orang-orang soleh nih, Masya Allah. Coba lihat. Masya Allah. Luar biasa. Kebanyakan pikiran pinanya. Tehere-hereng duduk. Ya kan? Kalau dilihat wajah-wajah mereka, Pak, Ketika kita andak gambar foto-foto mereka, masya Allah, wujuhun yauma'idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Jurlah. Derepen. Bang, ya kan? Wajah yang selalu terpancar nur cahayanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ila rabbiha nadhirah, karena mereka selalu ingat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Nenek nak masuk surga, sembahyang kada. Bah! Belajar, duduk, mengaji, istighfar, salawat dibaca. Kalau sudah mengaji, mencari guru nang pina aneh-aneh, akhirnya sembahyang prai. Betamat sembahyang, bongol mana hidup. Maka, wahini pulang zaman corona, bah, sembahyang bemasker. Dengarakan telinganya baik-baik nang ketuju masker-masker nih. Korek ganal-ganal telinganya. Bedengarakan ilmu. Kada begagayaan, dengarakan. Nang ketuju masker-masker telinganya nih, dengarakan. Mun sembahyang tuh jangan memasker, Pak. Pacul masker tuh sedikit. Paham? Nah, Al-Imam Nawawi mengatakan apa jar beliau? Dengan makanya belajar, mengaji, sekolah. Jangan asal-asalan ja. Al-Imam Nawawi mengatakan apa? Apa jar beliau? Amunnya kita sholat menutupi sebagian wajah, itu hukumnya makruh jar sidin. Kruh ai. Ya. Paham kada lah? Heh, ya, ilmu sini ja. Paham kada? Napa paham? Manganga aja beneran paham, napa nang paham? Mengaji, belajar, sekolah. Ulun banyak banar, rancak banar ja sembahyang di mana-mana melihat orang, wah, anu, masker no sampai ke sini. Daripada masker baik behelm sekalian. Silahkan pakai, pakai, silahkan. Tapi waktu sembahyang tu nah, turunakan nah hidung ni nah, sentuhkan lawan sajadah. Itu. Ini masuk surga nang kaya itu, tungkang tungking meluasi luang burit banar eh. Ambah, ya kah? Makanya hati-hati. Ya, beliau Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman orang ahli ibadah, Pak. Kalau kita pandang beliau, masya Allah, man dzakarakum billah ta'ala ru'yatu wa zada fi ilmikum mantiqah. Memberikan, menambahkan ilmu yang baik-baik kepada kita. Itulah beliau orang-orang yang soleh, orang yang ahli ibadah. Beliau tu tidak merasa begini, tidak merasa begitu, tidak takut dengan azabnya Allah. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Tidak takut dengan azabnya Allah. Kenapa, Beb? Karena mereka sudah kepada Allah Subhanahu wa taala, sudah merasa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ni ja lagi banar yang banyak dosa ni nih. Nang pina nganga-nganga berataan, kada nyambung mandiri nih. Ya kah? Mbah, pada-padanya nang masuk surga. Ya kah? Beliau Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani ini, Pak, orang yang selalu zikir siang dan malam. Kasih sayang kepada orang yang fakir miskin. Napa? Mbah, ya kah? Kasih sayang kepada orang yang fakir miskin. Tuh beliau tuh. Amun diundang-undang orang miskin, masya Allah. Ya kah? Rancak sidin mengabulkan hajat-hajatnya orang miskin. Tahu itulah keridhaannya Allah. Itu wali ngarannya, itu soleh ngarannya. Mun diundang-undang orang bapilih tu lain soleh ngarannya. Kan? Munnya sugih diundang orang datangan sajurut. Kenapa? Amplopnya al-kandalu. Mun diundang orang miskin, koler datang, amplopnya al-tipisu. Bujur kada? Bujur kada? Nintu. Orang sugih maundang laju banar. Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah wa huwal abu syafiqur rahim bil yatimi wal armalah. Paham lah? Derapan. Ya kan? Rasulullah tu mun diundang orang-orang miskin, tergesa-gesa mengabulkan segala hajatnya orang miskin. Tahu itulah keridhaannya Allah Subhanahu wa taala. Itu baru. Makanya camkan di hati kita baik-baik. Jangan kita handak sembarangan hidup di dunia ini, Pak. Ada aturannya sebutan. Kita hidup ni numpang lawan Nabi. Jangan asal cuma hidup aja di dunia kan. Pasti bakal mati jua berataan. Ya kah? Al-Imam Busiri mengatakan apa kata beliau? Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun ghurfan minal bahri aw rasyfan minad diyami. Tuh, paham? Mic-nya mati tarus. Mic bekas banjir pinanya nih. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. Masya Allah, paham lah? Derepan. Nganga-nganga aja. Buhan Sungai Sipai. Ngarannya Sungai Sipai. Sungai Sipai. Kan nganga-nganga berarti. Ditakuni kada nyambung, napa ada. Bulik ke rumah takuni bini, napa jar Habib tadi? Kada ingat. Nang ingat napa? Makanannya intalu ayam. Munnya kada intalu ayam. Itu ya, di mana-mana saruan, munnya kada intalu ayam. Ulun pakai sampai wahini bingung. Ya kah? Tadahulu ayam kah? Tadahulu intalu kah? Ada yang tahu kah? Ada yang tahu lah? Kada ada, ada harapan. Apalagi ulun begini ya. Kada paham jua. Ya kah? Yang penting napa, Bib? Pak, hidup nih sehat. Oh, untung sudah ganal lo. Kada perlu sugih. Pian kira nyaman jadi orang sugih lah. Mic-nya bilang kaya inian. Kurutap, kurutup, kurutap, kurutup mulai tadi. Iya kah? Taguguri anu pinanya nih. Taguguri batu pinanya. Ya kah? Nah, pian kira nyaman jadi orang sugih lah, Pak? Dengarakan. Pian kira nyaman jadi orang sugih lah? Kada. Yang nyaman tuh seorang sugih. Bapak. Bujuran. Nyaman jadi orang sugih lah? Kada. Yang nyaman tuh seorang sugih. Kada paham wan Sungai Sipai ini gitu. Apalagi ini nih nganga-nganga aja. Ya kan? Mbah. Sugih amun dermawan, oh, bagus. Miskin dermawan tambah bagus. Ini kadang-kadang sudah miskin apik. Ya Allah, naudzubillah. Orang miskin apik tuh baik, ya Allah, munnya mati malaikat gin koler manakuni. Mbah. Ya kah? Tak meninggal orang miskin. Ditakuni malaikat, bisi napa ikam? Kadada, kadada katanya. Rumah pang, minjami orang. Kendaraan pang, lawan tetangga rancak minjem. Bah, jar malaikat, ini mengalihi menakuni aja jar. Baik masuk surga aja. Nah, ada. Nah, miskin. Miskin tapi terdahulu masuk surga daripada sugih lambat masuk. Mic-nya mati pulang. Pada sugih. Daripada sugih tapi bedudi masuk surga. Nabi Sulaiman tuh bae, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman, ada yang patuh kah? Ulun menakuni bener ai. Nabi Sulaiman tuh, Pak, penyugihnya Nabi di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman. Ini guru tuh. Bujur aja kalau guru. Kada paham jua sekalinya. Nabi Sulaiman, Nabi, ini napa mic-nya nih? Buang ranai, buang. Ada memek-memekan ranai. Nabi, mic-nya murah ini. Ini mic karaoke ini nih. Aduh. 15.000 di toko ini nih. Ringan benar mic-nya. Ya kan? Pak, Pak, Nabi Sulaiman, dengarkan. Nabi Sulaiman tuh menyugihnya Nabi di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman pendudian masuk surga. Heh. Nang miskin, bedulu. Makanya ulun doakan buhan Sungai Sipai ini, mudahan miskin berataan. Kada handak kah? Ulun gin banyak sugih jua, tahu kah? Sugih tapi munnya dermawan. Wah, ya kah? Contohnya napa, Bib? Masya Allah, beliau Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Nya ada tamu datang ke rumahnya, dijamu sidin, baik. Munnya ada duit sidin dijulung, Aib Soleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. Munnya ada tamu datang ke rumahnya, dimakani lawan sidin. Munnya ada rezeki, diberi lawan sidin. Makanya sidin tuh kada mau dunia. Ya kan? Aib Soleh Tanggul tuh. Munnya datang orang memberi duit, wah, dijulung pulang lawan fakir miskin. Itu orang wali, itu orang soleh. Munnya ada orang memberi duit, dijulung pulang lawan fakir miskin. Sama kaya ulun. Mahapal leh. Balum. Ulun damian tahulah. Ulun bae mun diberi-beri orang duit, ulun bagi bae lawan fakir miskin. Mun sedikit. Mun banyak, ulun simpan ya bener eh. Sayang bae tahu kah? Han, Al-Habib Ali bin Ja'far Al-Idrus, Malaysia, Batu Pahat. Oh, Al-Habib Husin bin Abdullah Segaf, Gresik, kada boleh bulik orang tamu dari rumahnya, munnya kada dimakani sidin. Masya Allah. Ban kita kawa lah? Kada Kada kawa. Syekh Bakar bin Salim Fahrul Wujud. Beliau munnya ada tamu datang ke rumahnya, Pak, diberi makan lawan sidin, Pak, 700 sampai 1000 porsi dalam sehari. Amunnya banyak tamunya datang, disembelihkan sidin onta. Satu sampai tiga ikung, dua ikung nyembelihkan onta. Onta sikung berapa? 35 juta harganya. Itu nang sehat. Munnya nang kana corona, 5 juta aja harganya. Murah. Siapa aja nang nukari? Ha, nintu. Itu Syekh Bakar bin Salim Fahrul Wujud. Ya kah? Ha, kita pang napa ada? Ha, makanya lihati munnya orang soleh itu, orang ahli ibadah tuh kaya apa caranya. Lihati, kita nang melihati orang soleh itu bukan karena bisa terbang, orang wali. Kada, Superman bisa terbang. Mbah, ya kah? Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami, beliau mengatakan apa jar beliau? Pian munnya handak tahu orang tu soleh kadanya jar sidin, lihat napa gawiannya hari-hari. Munnya bedom di pos, lain wali. Bedom di pos. Orang pai pintarnya nang kaya apa aja, profesor, doktorandus, napa kah titelnya, suruh ja bedom di pos, bungul jua ai. Mbah, pian tahu balai kosong lah. Balai kosong tu baik kada benomor. Kadada benomor balai kosong tu. Dipadahannya buhannya salawi. Bujur kada kah? Mbah pang, bungul pada dom. Tak, salawi jar. Kadada benomor padahannya salawi. Ini bisa behitung kada kah? Ha, nitu. Ha, nitu. Artinya apa, Beb? Perbuatan nang sia-sia. Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, beliau adalah orang yang suka berkhidmat kepada orang-orang yang thalibul ilmi. Duduk kepada orang yang thalibul ilmi. Han, ya kah? Beliau itu adalah orang yang suka uzlah, menjauhi daripada bercampur dengan manusia, munnya kada manfaat, kada duduk. Ada kita kada. Orang ngadu ayam, duduk jua maitihi. Orang bejudi di pos, duduk jua maitihi. Khairun nas anfa'uhum, anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia tu yang bisa berikan manfaat bagi manusia yang lainnya. Khairul ashab may yadulluka ilal khair. Sebaik-baik teman, sebaik-baik sahabat yang menunjukkan kepada kebaikan. Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, beliau munnya kada baik, kada duduk. Siapa yang melajari, Beb? Kakeknya. Dari kakeknya terus ke kakeknya sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah mereka orang-orang yang soleh. Makanya dikatakan soleh di tes stempel tok Al-Imam Ibrahim Al-Hawas. Beliau mengatakan dawaul qalbu khamsa asya. Obatnya hati itu ada lima hal. Di antara lima itu wa mujalasatus solihin, duduk dengan orang-orang yang soleh. Itu obat kita tuh. Duduk dengan orang soleh, obat kita, penyegar hati kita, supaya hati tentram, supaya hati nyaman. Duduk dengan orang soleh. Nabi Yusuf alaihissalam, beliau mengangkat tangan, berdoa kepada Allah, "Tawaffani musliman, walhiqni bis solihin." Matikan aku bersama dengan orang muslim, kumpulkan aku bersama dengan orang-orang yang soleh. Wahini kada. Lain dahulu, lain wahini. Kalau wahini, munnya ada perlunya, datang ke wadah guru, datang ke wadah Habib, minta banyu. "Assalamualaikum, Bib, minta banyu, Bib, minta banyu, minta banyu." Mbah. Han, ya kan? Sebulan yang lalu ada bebinian datang ke rumah ulun minta banyu. "Assalamualaikum, Bib." "Waalaikumsalam." "Baapa pian?" "Silaturahmi, Bib." "Alhamdulillah, terima kasih." "Minta banyu, Bib." Nyata ai, mengikuti banyu. Masuk ke dalam. "Bapak, ulun, Bib, berjualan, Bib. Sunyi banar, Bib. Orang baik munnya ke rumah ulun, muhanya sedih-sedih berataan. Pina beri maras, nang kaya muha pian nih, Bang. Pina beri maras berataan. Kada dimakani orang, pinanya belum lagi. Jangan pian, ulun gin iya jua. Mandak wadai sing jauhan. Siapa handak makan? Ini untung larang-larang ini. Apa terlambat? Tadi dudukan tu nah julungi. Ini limau tukarkan nah, nah makan tuh. Pada sudah tisu, tisu betulisan 11.000 harganya tadi. Napa nih 10.000 harganya nih tuh. Ya kan? Datang bae ke rumah ulun babinian minta banyu. "Bib, minta banyu, Bib, ulun, Bib, sunyi pernah berjualan, Bib." "Iya kah?" Ya ulun. "Babang, seminggu ni, Bib, sudah kada kolehan duit." "Eh, kada kawa aja ulun, takdir sudah." "Babang, Babang, iya nah, Bang, ya ulun, Bib, ikhtiar, Bib, kawa ada pian, Bib, mudahan rame, Bib, berjualan, anu, berjualan, Bib." "Iya kah?" "Ayo ai, alhamdulillah." Padahal ulun kada pengabulan orang apa ai. Bujuran, orang ke rumah ulun, pian garing, minta banyu, 2 hari mati. Mbah, datang, jangan minta banyu orang mana, "Bib, minta banyu lah," ulun surungi, Bib, 15 menit menduakan banyunya. Bulik orang, dah bulik dulu, sirami ketukunya lah, bacakan salawat tiga kali. Mudahan anu payu laris, nggih Bib ai. Bulik, bulik. Seminggu datang pulang ke rumah ulun. Assalamualaikum, Bib. Salam. Eh, pian kah yang semalam, yang bejualan toko itu, yang sunyi? Nggih, Bib ai. Kaya apa jualannya? Alhamdulillah, Bib ai. Kaya apa tokonya? Alhamdulillah, Bib ai. Kaya apa? Tutup, jar. Ya Allah, ya Karim. Maginnya tutup, Pak ai. Kenapa jadi tutup? Maamplopi sedikit banar. Berapa amplopnya, Bib? Ribuan dua lembar. Kurang ajar mati ulun ini. Pian kira Habib tukang parkir kah? Habib setengah mati mundukakan banyu, lalu lima dua ribu mambari. Ulun ni, Pak ai, rancak banar dustai orang, napa kah? Han, kada kawa ai sudah. Ya, rancak banar dustai orang berapa kali ulun, Pak ai. Han, orang datang ke rumah nang kaya itu pang. Minta banyu napa-napa kah, macam-macam bae sudah. Ha. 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 Inggih, iya. Iya, konslet jua pinanya. Iya, inggih. Iya, inggih, amin, amin, mudahan nggih, mudah-mudahan pagat. Nah. Mbah. Mbah. Ah, nentu, kaya apa pian, han? Nah, iya nang kada kabul doanya itu. Apa, Bib? Kebanyakan dosa. Maamplopi 2000, bah, aduh nasib. Ada nang dua lembar anu minta doa, dua lembar menyurungi banyu, menyurungi anu doa, dua lembar, burik membari, haru 5 ribuan dua lembar, 10.000 setengah mati, kada mau sugih-sugih guru, membari nang kaya itu aja gawian, mbah, sama kaya pian nih, ya kah? Han, pian kira nyaman jadi guru ni lah, Pak? Kada nyaman jua, Pak ai. Han, bisi pesantren maginnya pian, kada nyaman kada. Anak orang nang bungul-bungul datang ke pondok. Sekolah, sekolah 3-4 tahun pintar keluar, nang bungul pulang datang. Jadi guru ini dijulungi nang bungul-bungul berataan. Nyaman dah. Han, kada kawa lagi maharagu anaknya di rumah, diserahkan lawan guru, dipondokakan ke pesantren. Guru, anak ulun guru lah, ulun pondokakan guru ai, terserah pian ja guru ai, anggap anak pian. Bebulan. Guru ja mujurakan anak surang tebuntal. Anak orang. Nah, itu pang orang wahini nih. Iya kah? Ah, makanya jangan terlalu banyak meurusi dunia aja. Kita nih punya tanggung jawab kepada Allah, punya tanggung jawab kepada Rasulullah, hidup untuk Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku, hidupku, ibadahku, matiku, semuanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau bukan untuk Allah, untuk siapa? Pian mati napa nang dibawa? Kadada napa-napa. Kita lahir dalam keadaan bersih, sampai bulik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, meninggal dalam keadaan bersih, kadada membawa napa-napa. Gigi palsu cabut orang. Handak ke mana tuh? Eh, handak ke mana? Duduk. Bahapal. Paling dapat kami alasan nah bulik. Jangan dijulungi nasi. Bapang, ya kan? Kada-kada aja tuh terasa aja dah. Kalau pina bakamih di masjid ngalih. Bapak. Ya. Ini pada-padanya kita nih, ya Allah, mudahan selamat dunia akhirat, Pak. Ya kah? Makanya kenapa umpati orang yang umpat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selamat dunia akhirat. Coba lihat, berkaca kepada kita, kepada orang-orang yang soleh. Yang cuma kita mendengarkan manakibnya, membaca manakibnya, simak baik-baik apa yang diterapkan dalam kehidupannya. Kita meninggal kada ada napa-napa yang dibawa, Pak. Semuanya pasti akan meninggal. Al-mautu adil an garib, kullun lahu nasib. Semuanya kematian ini akan parak lawan kita, Pak. Kada ada nang bapilih, semuanya pasti akan meninggal dunia. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah, sesungguhnya kematian yang kamu semua itu lari daripadanya, maka kematian itu akan datang menemui kamu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Tidak ada satupun dari kalian, siapapun itu manusianya, siapapun itu orangnya, pasti akan melewati satu sirat, jembatan yang lebih tipis dari benang, lebih tajam dari pedang. Di sanalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menunggu kehadiran kita. Ha, hati-hati. Wahini jangan cengang-cengang. Wahini banyak orang mati mendadak. Hati-hati. Mbah, bujuran kada bagaya. Ada nang beteleponan lawan bininya. Sigar, kada ada garing napa-napa. Hah, Yang, hadanglah setumat, ulun bawakan iwak nah, gasan makan di rumah. Nggih, belum tuntung lagi bapander, mati. Kenapa, Bib? Pulsanya habis. Hati-hati. Mbah. Pian kira jangan nyaman-nyaman hidup nih, sekedar hidup guring, guring, makan, makan, guring, guring, makan. Makan, guring, guring. Ya itu pang, makan sama lawan sa, nah ya. Mbah pang. Mun sembahyang kada mau, ibadah kada mau, ka majelis kada mau, manyaborkesan, badangdutan, bakaraoke. Oh, rame, banyak orangnya. Kadang-kadang haji-haji nang sugih-sugih, 10 kali bahaji, manyada dangdutan, orkesan, karaoke, manyawer bahimat. Bah! Ada kada? Hah, haji bungul ini ngarannya. Dasar bungul jua. Makanya kenapa, Pak? Munnya ada bisi duit, bisi rezeki itu, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Infakkan sebagian harta menuju jalan Allah agar manfaat dunia akhirat. Sugih tapi kada manfaat. Bahil, engken, medit. Takumpulan berataan. Hantunya banyak. Bapak. Apa kita nih, Pak? Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir hidupnya sederhana. Sampai jam berapa? Ulun nih, Pak, tadapling hari ini acara lawan di Barabai, di Haruyan. Teleponi orang tadi berapa kali dah, Bib, habis di Sungai Sipit tulak ke Barabai, kegilaan. Sing jauhan tuh. Ya kan? Hei, Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir hidup daerah Kota Masilih, Hadramut, Yaman. Ada yang pernah ke Hadramut ke sini? Guru ke Hadramut kah? Gurunya nganga-nganga aja sakalinya. Ada apa aja guru lah. Buhannya madahi, bahapal nih. Buhannya guru aja madahi. Orang Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, pengarang Ya Arhamar Rahimin. Yalah, pahamlah. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij alal muslimin, Rabbina syakirin, tawaffana muslimin, nub'as minal aminin, fi zumratis sabiqin. Pahamlah? Harapan. Sungai Sipai. Ya kah? Kebanyakan mandi di sungai. Nganga tarus, iwak tadi termasuk ke muntung. Abdullah bin Husain bin Tahir hidupnya sederhana, Pak. Tapi di balik kesederhanaannya, sosialnya luar biasa, Pak. Makanya sampai wahini, pian munnya ke Hadramut, ke Yaman, ke Tarim, Kota Masilih, Hadramut paling sugih, paling ganal, rumahnya Syekh Abu Bakar bin Sa'ad, rumahnya Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Masya Allah. Kita kaya apa nak sugih nang kaya ini, nganga-nganga aja gawian. Suruh bangun tengah malam tahajud kada jua. Ulun bangun bebe tengah malam bakamih guring pulang jar. Buhan Sungai Sipai ini gawian. Ya, makanya doanya kada diterima Allah Subhanahu wa taala. Sudah kebanyakan dosa, sudah bangun tengah malam kada pulang. Yang ditonton apa? Bola. Menonton bola final Liga Eropa semalam habis dah, jauh dah kada lagi. Ini habis ini kita menghadang La Liga aja lagi. Lawan anu Liga Kampion, ya kah? Itu aja lagi. Serie A main pulang kena. Tapi pabila kada tahu lagi nah. Ulun mahadang-hadang jua nah. Balum, Mbah Guru ai. Nggih. Kalah guru ai, semalam Liga Eropa guru ai, anu apa, Itali menang guru ai, adu penalti lawan Inggris. Inggris. Ya, mun Perancis tuh kalah dah habis. Perancis padahal ada Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo tuh baik transferan dari Real Madrid ke Juventus. 1,76 triliun transfernya. 1,6 triliun mun ditukarkan keropok, Sungai Sipeng mulai ujung sampai sana hibak keropok aja. Banyak nentu sugih tahu kah? Mbah. Mbah, tuh Ronaldo gawiannya apa? Menendang bola aja. Bebirangkang, bebirangkang nendang bola nah. Masuk duit miliaran. Pian sampai binculan dahi kada baduit aja lagi main bola. Tagugur tarus. Mbah. Ha, nentu. Ya kah? Perancis kalah, Perancis ada Karim Benzema, Portugal Cristiano Ronaldo. Ha, Cristiano Ronaldo tuh baik semalam ada ke rumah ulun. Minta banyu. Iya, munnya percaya hungang, bungul munnya percaya. Datang ke rumah ulun. Minta banyu. Doakan Bebe ulun, mudahan tabah hati ulun Bebe jar. Kenapa? Ulun kalah Bebe jar. Ya kada kawa ai doa jar ulun. Takdir sudah. Mbah pang hungang nya percaya bungol. Mbah. Ya kah? Tapi orang kaya beduit orang, beduit orang. Mike Tyson tuh nah bahari, Mike Tyson bahari itu gawiannya mahantam orang ja. Itu sekali mahantam ai gigi tahamburan habis. Gugur, miliaran dapat sabuk emas. Heh. Munnya pian mahantam orang, esok dipanggil polisi. Dipenjara orang. Nah, itu. Ada lagi Valentino Rossi. Valentino Rossi. Bah, itu paya main harat, gawiannya megas kendaraan ja. Hah, munnya ada belokan behereng-hereng, tapi wahini dulu juara dunia rancak banar, wahini kalah tarus. Kenapa, Bib? Tuha dah. 65 umurnya. Bapak, ya, dua kisah anu tu, Ronaldo tu. Nah, siapa Valentino Rossi itu yang menang wahini napa Marquez. Marquez itu pun ini gugur gara-gara gisi lahu ja. Semalam ada di Astambul, burut. Chris anu si Marquez. Yang menang wahini siapa, Bib? Yang menang percaya hungang. Maunya yang menang wahini siapa, Bib? Quartararo. Quartararo tuh hebat wahini. Quartararo, Dovizioso. Ya kah? Vinales, Alex Marquez. Alex Marquez tuh baik ading oleh Marc Marquez. Itu sepupu berataan tuh. Ya kada tahu eh. Ini kisah motor GP, kisah hol kah? Emang kada tahu eh. Tapi orang besugih-sugih bae beduit orang miliaran bayaran. Heh, nintu ulun bah. Artis sekali menyanyi 150 juta, 200 juta bayaran. Ulun 2 bulan kada istirahat. Pagi siang malam, alhamdulillah kada sampai saitu. Heh, makanya urusan duit nih Pak Ben, aduh kada kisah lagi ya. Ya kah? Hah, duit kada dibawa mati, tapi amunnya kada ada duit mati. Eh bujur. Makanya jar orang Arab tuh bil fulus kullu syai'in tembus. Ma fi fulus kullu syai'in mampus. Bujur jua bae. Ulun bae mun diundang orang ke mana-mana, ulun paling kada katuju lawan amplop. Minta maaf aja. Kenapa? Amplop di warung banyak orang bejual. Yang penting tuh, nah ya, itu bang, bapak, ha, do urusan duit bae pian bah kada khawatir ya, tenang, tenang aja kita, ya kah? Tenang aja kita. Ulun bae dahulu nih bekisah tumat lah. Sampai jam berapa guru? Pisang aja kada makan lagi guru nah. Ini pisang berian orang pinanya. Kada bemodal panitia ini. Mbah. Kada nih begaya aja, kisah aja kita tapi bujuran. Percaya diberi orang pisang ini kada begayaan. Pisang nang murah pulang, jangan nang larang nantu. Diberi orang. Dahulu bae, dahulu ulun bae mun diundang orang ke mana-mana bae disuruh orang bawa qori. Pasti itu. Wahini kada handak lagi ulun bawa qori. Kenapa, Bib? Amplop tapahurup. Harus selamat bae. Samalam bulan puasa ceramah urang kuak-kuak ceramah bulik ke rumah amplop harus lihati tengah 200. Qorinya dapat 1,5 juta. Kurang ajar mana mati ulun nih. Harus tahurup pulang. Untung kan rumahnya minta nomor rekening. Tapi ini begaya aja lah. Tapi bujuran. Mbah, ulun bae mun maundang qori tu ulun antarakan bae. Bulikannya ulun antarakan, berangkatnya ulun antar apa ulun ya, ya, ya itu bang dah. Ulun antarakan, ulun jemputi, ulun ambili, buliknya ulun antarakan. Nah, belum sampai ulun ke rumah diteleponi qori. Assalamualaikum Bib. Waalaikumsalam. Sudah sampai kah? Belum. Kenapa jar Bib? Alhamdulillah Bib. Alhamdulillah Bib. Alhamdulillah Bib. Kenapa alhamdulillah tarus? Ya alhamdulillah Bib, ulun Bib. Selawas jadi qori Bib. Kada suah ulun Bib diberi orang seini. Alhamdulillah rezeki pian jua kada kawa eh. Mbah bang napa jar ulun? Alhamdulillah Bib, kena munnya ada acara lagi Bib lah, undang ulun Bib lah, ulun umpat lawan pian kena Bib. Alhamdulillah jar ulun. Mbah bang berapa diberi orang? 3 juta Bib. Alhamdulillah jar ulun. Ulun mendengar 3 juta apa, hati ini pina lain ja. Ini pasti ja tahurup pulang ini dah. Soalnya pasaran qori itu 200, 2,5. 200, 2,5. Itu pasaran qori sudah. Dapat 3 juta. Ulun pai bahancap mencapai ke kantong. Tap mencapai kantong diberi orang amplop tadi. Harus sekalinya napa kandal jua alhamdulillah aman-aman jar ulun ni. Masuk pai ke rumah ulun, ulun buka amplopnya, berapa isinya? 5 ribuan. 40 lembar 5 ribuan. 200 ribu. Qori 3 juta dapat. Tapi itu 3 juta, Pak ai, parak-parak rumah lah, parak-parak. Kurung Rongking tu lah, sedikit ja, Kurung Rongking. Mun di sini kan tajauh sedikit. Nyebrang lampu merah ke sini, Pak ai. Kada kegampangan, paham-paham ai panitia kaya itu nah. Kada, ini bakisah aja, coba dengarakan dulu. Ini mauk buhannya nih. Bapak. Ah, 3 juta, Pak ai, ulun mulai itu sampai wahini, Pak ai, kada handak lagi bakori. Samalam orang nelpon, "Bib, adakah kori?" Korinya pindah rumah, jauh, kada ada jar. Padahal ada ai, ulun koler. Nah, itu. Nah, artinya apa, Bib, Pak? Hiduplah seperti kehidupan orang-orang yang soleh. Hiduplah seperti kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak ada memikirkan dunia. Rasulullah kada pernah memikirkan urusan dunia. Ya kah? Tapi kenapa, Bib? Carilah dunia untuk Allah, carilah dunia untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa, Bib? Cari harta yang halal. Tsalatsun la tustajaba da'watukum. Tiga hal, tiga perkara ketika kita minta berdoa kepada Allah, doa kita kada dikabulkan Allah. Yang pertama apa, Bib? Aklul haram, ketuju makan makanan haram. Oh, munnya ada duit sogokan, hancap maambil. Hah, ada kisah. Ada kisah. Jam berapa? Jam 9-nya. Enggak tahu di jam ini nih. 10.30 parak, berangkatnya jam 9. Ada kisah. Ada satu orang calon kepada guru. Kepada guru. "Guru, doakan guru lah, ulun handak calon, guru ai." "Iya kah?" "Iya, insyaallah. Mudahan, mudahan, mudahan sukses. Tapi munnya sukses, ingatakan sambahyang, jangan kada." "Alhamdulillah, bagus nih." "Ya kah?" "Bagus. Sambahyang, dikir, salawat, insyaallah berkat Rasulullah, insyaallah." Sudah ya? Ya kah? Lalu maambil amplop ai calon tadi. Maambil amplop, dibukai. Ya kah? Kada babukaan lagi. Dibukai lawan gurunya, isinya 500. "Haram, haram, haram, haram." Dibulikakan sidin. "Haram, haram, haram, haram. Kada boleh, haram." Sudah ai, bulikan pulang, ditambahi pulang lawan orang. Ya kah? Giliran guru dihitung pulang, 1.500.000, makruh, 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 makruh aja. Makruh, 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 makruh. Makruh, makruh, ya makruh, dibulikakan pulang bae, ditambahinya pulang 3,5 juta. Lalu jar guru, halal, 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 halal. Bapak. Kaya ini pang wahini, sudah kada kawa ai. Ilmu gin dijual, agama gin dijual. Apa jar Sayyidina Ali bin Abi Thalib? Kul bikasbika wala takul bidinika. Makanlah kamu daripada hasil kerjamu, jangan kau makan daripada hasil menjual agamamu. Yang kedua, orang yang doanya kada dikabulkan Allah, ketuju menggosip-gosip orang, menjelek-jelekakan satu dengan yang lain, wala tahassasu, janganlah kalian menjelek-jelekakan satu dengan yang lain. Kada boleh. Siapa tahu orang yang kita remehkan, orang yang kita jelek, ya, orang yang kita sambati, itu mengundang keridhoannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan, kada boleh. Biar aja. Ya kah, buhan Madiah disambati, buhan Madiah tu rajin sembahyang berjamaah, pian nganga-nganga kada. Nah, iya kah? Nah, jangan menyambati orang, kada usah, biar kaitu-kaitu, tetap aja sembahyang. Kita pang belangkambingan sembahyang. Jangan, koreksi diri kita seorang. Ha, yalah, tuh. Yang ketiga napa? Mengatakan tuh ibu-ibu tuh, jangan mendiri orang gawian. Duduk-duduk di teras rumah pagi lawan sore, gawa orang dipenderi, lenyak jadi tapai orang. Surang napa ada? Kada kan? Tampar nih. Yang ketiga kenapa, Bib? Qati'ur rahim. Orang yang ketuju memutus tali hubungan silaturahmi. Ha, disanak lawan disanak bekelahian gara-gara urusan harta aja. Guru lawan guru behual, habib lawan habib bekelahi gara-gara urusan duit aja. Duit tu kada dimamati, berapa kali dipadahi. Amunnya kada ada duit mati jua. Ya kah? Ingat, sadar-sadar kita diri, Pak. Ya kah? Umur ni, Pak, baina sittin wa sab'in. Baina sittin wa sab'in, 60, 70, selebihnya taqabbalallahu minkum. Banyak, banyak umur, syukur ai. Makanya banyak ibadah kepada Allah. Jangan tinggalkan majlis semacam ini, jangan. Inilah saat-saat yang menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saat-saat yang menyenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saat-saat kok doa kita diijabah oleh Allah, saat-saat kita mempunyai hubungan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membaca salawat, pujian kepada Rasulullah, salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih. Ketika kita membaca salawat, pujian pujian kepada Rasul, roh kita ni punya hubungan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Orang yang paling parak duduknya lawan aku di hari kiamat, kata Rasulullah, orang yang paling banyak membaca salawat. Dawagat taubatik yal asi idza bata tub, dawagat taubatik ya syarib idza bata uk. Ini adalah kesempatan buat kita untuk kita banyak mengoreksi diri kita dengan cara mengokohkan keterikatan kita, irtibat kita, hubungan kita dengan Allah dan dengan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala manjangkan umur kita. Semoga amal ibadah kita diterima Allah, dosa-dosa kita dijauhkan Allah, dan bala musibah dijauhkan Allah Subhanahu wa taala, dan kita diberikan keselamatan oleh Allah, segala hajat-hajat kita dikabulkan Allah, dan insya Allah kita dimatikan oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna man khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil mahsyar hasanah wa fil barzakh hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya ini saja yang dapat ulun sampaikan. Minta maaf, minta halal, minta redha dunia akhirat lawan pian sabarataan. Hadza minni wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.